Yeah, and they don't like me anyway. That's why. I tell you my new joke was the LJ Lincoln from Lincoln Jr. because I'm awesome. I don't give a fuck either. The only thing is I'm not a StarCom guy. So Tara's talking shit. Yeah, Jay, when he get over there, he want to work hard. He think it's gonna be easy. It ain't gonna be easy like it was over here. I'm like, man, please. Train, send my baby back to me. Well, this morning when you called, you made me happy as a man could be. Yes, this morning when you called, you made me happy as a man could be. You said you were coming home and your train would arrive at 3. Our next station stop will be Utica. About an hour and 20 minutes. 1 hour and 20 minutes to Utica. Exactly the only way you see a member of the train crew standing. Well, then now here's the stand. I'll hold in the rain, but I don't mind it, baby, cause I'm waiting for your train. When you arrive, I'm gonna hug you, tell you that I love you so. When you're back in my arms, I'll never, never let you go. Aquí en Chicago hemos ido a buscar el mural homenaje a Frankie Knuckles. Lo hemos estado buscando bajo el sol de Chicago y no lo hemos encontrado. En su lugar sí que nos hemos topado con este otro homenaje a MF Doom, que murió en el 2020. Pues resulta que sí que la he encontrado el mural en una de las entradas del mismo puente donde hemos visto el mural de MF Doom. Pues está aquí apartado y arrinconado el de Frankie Knuckles. Lo que pasa es que no se puede entrar porque justo pertenece esta parte a un parking que está además vigilado con cámaras. Oh my God, look at my eyes. Jesus. Ladies and gentlemen, if you look out to the right hand side of the train through the trees, you will see that body of water, that river. Does remind me of a joke. My coworkers love this one. What has 4 eyes but can't see? Mississippi. 1806, that's not the original building. I believe it's the second building. And it was built to help regulate trade El up and down the Mississippi. Mississippi River
Por cierto, que no sé si lo escucháis de fondo, pero es el speaker del tren. Este tren tiene speaker que te va explicando cosas como la parada donde vamos a llegar o la cantidad de maíz que se produjo en Illinois en el año 2020 y la extensión que eso supone en campos de fútbol. Estamos en Kansas. Vamos a pasar el sábado en Kansas. Estamos pocas horas porque ya esta noche a las 10 cogemos el tren hacia Albuquerque. Esa es la etapa que estábamos esperando. Ojo que los autobuses en Kansas son gratis. Estamos haciendo el guiri en la boquería de Kansas. Justamente lo que criticamos a los guiris en Barcelona lo estamos haciendo nosotros en Kansas. Bueno, pues estamos aquí en el distrito del jazz, distrito histórico del jazz en Kansas. Famoso lugar por sus barbacoas. Hemos entrado a una tienda a comprarme unas bermudas y el chico nos ha preguntado de dónde éramos. Le hemos dicho que de España, de Barcelona, y nos ha preguntado si corremos detrás de los toros. After 8 o'clock, I've also got music on the way from Fastball and Finger 11. Who's next? Hang on. And balances the equation at... Wow, that was fast. Fewer commercials means more music. And now, another hour of 80s, 90s, and now. Videos from your favorite 90s bands online. Log on to Videos on Demand at 1003thepeak.com. And you thought the 80s were tainted? It smells like the 90s. On 100.3 The Peak. Lo que tengo entendido es que la mayoría de la droga que entra por Arizona y luego lo distribuyen por aquí, pero no viene directamente cruzando la frontera desde aquí. Bueno, pues ahí lo tenéis, los pollos hermanos. Se llama en realidad Twisters y está abierto. The movies. Titanic, Men in Black, The Blair Witch Project. And the music. Out in the rain, I can hardly wait. I just heard them say that your train will be late. But I don't mind the stormy weather, cause when we're together, the sun is gonna shine, don't you know? When you're back in my arms, I'll never, never let you go. Train, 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 please hear my plea. Esta mola mucho. Sorry. Out in the rain, I can hardly wait. Un coyote o algo, ¿no?
tenéis el observatorio donde se encuentra el telescopio con el que se observó por primera vez Plutón. Out in the rain, I can hardly wait. I just heard them say that your train will be late. Hemos parado en los Monegros de California. Hace un calor, yo diría que roza los 40 grados. What kind of beans? Refried black or pinto?